Molisa Ea Malimo abele mo gaboshabane bo mosonsonyane le bo moteba batho ba belang ka mahata a bana nyobola gale go sabela batho malimo abele mo gaboshabane bo mosonsonyane le bo moteba batho ba belang ka mahata a bana ya rata go matela ditsela tsuga go tsubala ngwebe ho ogaga Yawe ya mabona Jehovah lele hai ya twatwara wamatela nzira tuya uzibara ngwebe hole okakara Yawe ya mabona Jehovah lele hai ena lese kwabona umalimale jese kwabo awela ingene makule ajira para sigisagase ena lese kwabona umalimale jese kwabo awela ingene makule ajira para sigisagase bageniwele makule Tauratena Alizabana Kamezaka Nitiona ya Bokola Bageniwele makule Tauratena Alizabana Kamezaka Nitiona ya Bokola Bageniwele makule Tauratena Alizabana Kamezaka Nitiona ya Bokola Berunzarona Tile flores de jaca, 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 Molisa Ea Hloehloe Kekeme kapanya Kea lusise mabot Ule mwaka Kisale mutanya Lea jwale jena Kea lusane Lepoporo imagiti wati Kituta kutu parata hamuswe Kipita haisu kinteke Pila mautwa chisa kuba tula tuta Ajina lilu twasi shwaisi mpelezi Kumesu mpema taki kulia wimeki Shedila kampolise tetela Nikiti mukhaka la tutenza hangwele Kile jibu samu huwa nwaka Ntate tiliswa waka tutenzi Kwa mwana mmachoni Naiwe kine tautu mariba Bibu toro wale mutu taura Yuwila makhule ladi hana mosaka Mpateka lebesela puli malume Paseka sitima mulwaka pasiki Kasona jepatesa mabu Zululo tile habedi natala wana Lasia mahelu kutale tuala Talatona kile siko mwana mmalimu Kaubaji moro Ofufile nkamu jibe jese Kumaji jitoba kale kabali Chende kutwata basisapa Ntate Sebuti wabona tane sanole se khasa Niti ya banna ya fabola se khobo salif Dibitsola ka le tlola melo monya ko tadi tshwere di thunya Bana ba batho ba banga ba tshepa hale Banga ha wile nna ha esu ikawa Na ha ke re ba le sano ke tabenge ba kwatile Ntsetsa go tamolo mo tswa ga tselepe mo sanyana twa wa bo mosile Thamontella ka bathuto Bo monna wa ka tauna mali etsetsa O jwetsa makgatha ke ditabeng Dikhutletse hape se videong ha yana Ibina number 6 ya ka setsa ha mosue Ka yona ke phatsa masole Matia tshene ya dikodi tsa o bora ya dikaka pamposi Mosanyana wa ka makwetse go putswanyane ba pone Sasolo metsi maholo iraka Mosanyana we se tsidiso mo ngapolo yentsho se maka tsa batho ha o ya dibogono o tlontshibisa o tsetse mogana mashata Tsele kwatla mosia ha iso thaba se shepa Maria kena ga le khabula mapapatsano o phoka ga ditheole Ditile le ba janga ga ba ha o tlallano
bontate ba sile makwele a thotwa ntse tsitsela medium yo go tswa motho go tsometse ka morang go nwa ya tla me a heletsa mokwallo fela tsatsi ya le dijala o sa re go tabanya o tabanya lwa mo fepile mogugu go mo dikatile tika motse ka moga matlo ha se bo kwatisa batho go mo tsantate go mo sa monna tsa twa le jele kana tshomora ba